you, our everlasting Father. We are gathered in your house, O God. We come as testimonies that ukuhlangana kwethu endlini yakho akulolisi. Indlela esingene siyo asuphuma siyo. We come knowing that there is something that you have in store for us that is specific for this hour, for this moment. Father God, we are dining into your table. So uqale ukuthetha Thixo and you shall continue speaking. Father God, I pray that Thixo wethu amandla onke anoint me and anoint every heart, every ear that is about to receive this message. And I pray that when you are done, may you receive all the glory. For your glory belongs to you and you alone. We thank you so much, oh Father. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let's pray Jesus and Tabatel Tubandi Ulise kumama upapa mfundiswa lapha ekhaya cela semqhabeni izandla ulisa ke kodata abakhoyo nabomama nabantu abatsha naku-Sunday school ngelihligama lenkosengiso. Amen. Abefundisi bonke abakhoyo apha endlini. Hallelujah. Amen. I greet you all in the name of Jesus. Amen. Nakwizithethe izosuku abanye sele bethethile abanye baseza ukuthetha ngicela sibaqhubele izandla kakhulu. Andizwamde kakhulu ngoba ngizawukhawuleza nje mhlale phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela ke sivele sine ezweni straight. Singabuyela lapha kwincwadi yamaHebrew chapter 2. Safunda la incwadi yeNdumiso chapter number 32. I will just use those two verses. Omnazafunda lapha kumaHebrew 2, then omnye sifundele lapha kwincwadi yeNdumiso chapter number 32. Yes. So from verse number cela nje uqala ndifunde lapha ku verse number 11 sokhawulezisa. Kuba lowo ungcwaliswayo kwanabo bangcwaliswayo baphuma kumnye bonke ekungenxa yelithuba engenazinhloni ukubabiza ngokuthi ngabazalwana esithi ndiyakulixela igama lakho kubo abazalwana bam ndivume phakathi kwebandla elokudumisa wena. Abuye athi ndiyakukholosa ngaye. Abuye athi yabona mna nabantwana andinike bona uThixo ekubeni ngoko abantwana abo bengamadlelane naye ngenyama negazi. Wathi naye ngokwakhe ngokunjalo wabelana nabo ngezo zinto ukuze ngako ukufa ambhangise lowo unamandla okufa oko kukuthi umtyholi lo. Abakhulule ebukhobokeni bonke abo babethe ngalo lonke ixesha lokudla kwabo ubomi bazizisulu zokoyika ukufa. Kuba ndithi akathabatheli kuye zithunywa uthabathela kuye imbewu kaAbraham. Ekuthe ngoko wafanelwa ukuba afane nabazalwana bakhe ngezinto zonke ukuze abe ngonenceba kwanombingeleli othembekileyo omkhulu ezintweni ezilunge kuThixo ukuze azicamagushe izono zabantu. Kuba ekubeni eve ubunzima eyendiwe naye ngokwakhe unako ukubasiza abayendwayo.
Cela ke oneBhayibheli lesixhosa sifundele Indumiso chapter number 32 verse 1 and 2. Indumiso chapter 32 verse 1. Hayi uyolo lwakhe oluqheqo luxolelweyo osono siselelweyo. Verse 2. Hayi uyolo lomuntu angabuba hayi uyolo lomuntu angabubaleliyo uYehova kuye ukugwenqa ekungekho ukukhohlisa emoyeni wakhe. Nkosi kakhulu. Hayi yolo lomuntu angabubaleliyo uYehova kuye ukugwenqa ekungekho ukukhohlisa emoyeni wakhe. Cela uzothandaza director. Father, liphikile lingamandla in the mighty name of Jesus. La uchimizo lakho nawe masikuve egameni lika Yesu. Father, we pray for the teaching and the preaching of the word egameni lika Yesu. Izwi lakho Nkosi la ukuhla alehle Nkosi lisinyuke lingawushiya ngalunyakazise umhlaba egameni lika Yesu. Father, we pray for the man of God as about to take the podium and preach and teach the word of God. Give him strength and power in the mighty name of Jesus. Amen. Nkosi kakhulu. Amen. Sethethwe kakhulu lapha kule ndawo andizwa bamthe kakhulu bathandekayo. Amen. Funa nje shortly ndizakwenza lo thema sokuyenza just to look at kule verse yanamhlanje nesihloko sesinikwe sosuku. Amen. Amen. Ngicela nje uba nigcinise nje izinto ezintathu nje bathandekayo. Amen. Kudaba losindiso lwethu sisindiswa uThixo ngoYesu. Into ebalulekileyo elifuna nje ukuyikhumbuza phambi koba nishumayele ukuba thina abantu bazomxhamla kulomsebenzi ungaka siwenzelwa nguThixo ngenceba. Simenda wona, what is our standpoint kudaba losindiso? Amen. Utata lo behlapha kule ndawo ininzi bayicaciseleyo. Amen. Wacacisa ke nokuthi imisebenzi okanye the functions of the assignments in the Trinity of God. Amen. So kudaba losindiso ndifuna ukuthi ibepheleleyo egqityiweyo. Then mna nawe esixhamla ngesisa ngenceba. So in order for us to understand ukuba simephi na bebencinga into yakusinceda ukuba sazi ukuthi when okanye let me say it is planned by God, and it's planned before the foundations of the world. Nikhona bathandekayo. That is the plan of salvation. It's planned by God exactly. And even the time frame, it is before the foundations of the world. And number 2, nenhlawulo yayo ihlawulelwa nguYesu. Amen. Insindiso lesikuyo ihlawulelwe. Amen. Yeka nje ba mna ndixhamla simahla kodwa ukuyixhamla kwami simahla. Ndinikwa into yexabiso ndibe ndinikwa simahla. Ukuyifumana kwami simahla akuyenzi ukuba mayibe into engenaxabiso. Ukhona umuntu oye wadleka. Yes. Kwinto exhamlwa ndini. Nikhona abathandekayo. Mna ndiyifumana ngesisa kodwa ukuyinikwa kwam free akuthi yinto engenaxabiso. As much as ndinikwa free. So ihlawulelwe kuYesu. So mna akho nto ndizoyihlawula ngoba sele ndihlawulelwe. And then okwesithathu yabe seyiba netywina. Iba netywina kamuntu. Ngabase Efeso 1 verse number 13 uthi
you were sealed with the Holy Spirit of promise. So it's planned, it's paid, and it's sealed. So mna yinto endizokuyiqhaliswa ngenceba kaThixo. So ndizama ukubonisa nje positionally where I am standing kulo msebenzi ongaka siwenzelwa nguThixo. Amen. Ngoba ukhona icwangcisileyo, and then ngelixesha icwangciswayo mna I am not okanye mna andidlali inxaxheba ekucwangciseni kwayo. Amen. And then number 2, nasekuhlawuleni uYesu emveni kuba ewufezile umsebenzi sive khale sithi ugqityiwe, it is paid for, meaning that ulihlawulile ityala licinyiwe kwanele ubhatele. So mna ngoku as the recipient yalo msebenzi ukubamba lento ndiyenzelweyo ndibe ndiyibamba ngokholo. Isandla sokuxhamla kulo msebenzi ungaka siwenzelwa nguThixo singenanxaxheba, but our part ukukholelwa kulento siyenzelweyo. And then so that ngolokholo sinalo lukwazi ukusenzisa what is expected kumuntu othe wahlawulela wahlanjwa ngegazi lemvalo. Nikhona abathandekayo? Yes, isandla sokukhongozela lo msebenzi lukhona. Ngaphandle kokholo akukho ukumkholisa uThixo. So it was planned before the foundations of the world. Phambi kokuba uAdam one icebo losindiso beselikhona. Phambi kokuba onakale icebo lokusindisa umuntu beselikhona. uThixo always had that redemptive plan in him. Nikhona abathandekayo? Before the creation, before the fall, before the sin. That's why uThixo xa efika ngesasehlo ebesicacisa apho uTata emveni kokuba uAdam onile, uThixo became the first preacher of the gospel. Ngoba ufike wathi kanye popular point konakele kuyo. Then the last declaration that God makes, uthi phakla nyoka, uthi ngoba wena uyenzile lento uyawuhubuluza phansi and everything ayiqalekise, but abe namazwi awathethayo athi undimisa ukutshaba phakathi kwakho nalomama naphakathi kwembewu yakho nembewu yakhe. uThixo uvakalisa indaba esilungileyo, uvakalisa ithemba deep in the mess. Because uThixo ebehleli yena kuye enaso isisombululo semese yenzekileyo, zindaba esilungileyo kezo. So ndifuna nje uku-establisha i-point that says that icebo losindiso has been there, so that naxa sewufunda in the Old Testament uzofunda with the progressive revelation in mind that icebo lokusindiswa komuntu sele likhona. So now kupointwa exactly ecebeni kuyiwa kwisisombululo esele uThixo enaso. So abanye bagubhulula, abanye banayixuva yoba kuyiwa kwisisombululo esithile. I-direction it's leading there. Nikhona abangcwele. So ufuna ukuthi even like the Old Testament masazi into yokubana ngaba it's pointing to Jesus Christ. It's pointing kumsebenzi ogqibeleleyo owenziwe nguYesu Kristu. Nikhona abathandekayo? Because if ndibhude loo nto ekufundeni kwami isibhalo, it means that zawuba nezisombululo zexesha elahlulayo. Nikhona abathandekayo? If uzawufunda isibhalo in the absence of the progressive revelation, izisombululo endizawuzimisa kungenzeka ibe zisombululo ebezirelevant kwixesha elidlulileyo ezingasi to exact. So you must see Christ. That's why Paul look at Paul in the New Testament. Remind about their fathers who walked in the wilderness.
besidla kwiliwa elilelo moya elalibalandela. And then uthi ke elaliwa yayinguYesu, meaning Jesus has been there, and icebo likaThixo lokusindisa abantu has been there. Nikhona abathandekayo, Psalm 16 verse number 10 uthi, for you will not leave my soul among the dead or allow your Holy One to rot in the grave. You see, that is the prophecy about the death and the resurrection of Jesus Christ. It's in the Old Testament, but still they are. So if I am going to go through the scriptures, umhlaba lokuyiwa kuyo izaba ngathi irrelevant, and God has been always relevant. Akho details and meaningless in the Bible. Even anything and any single word that is in the scripture, akho nto uThixo ayithethileyo ngelizwi lakhe that is meaningless. And uThixo asicontradict ngesibhalo. But mina as a student of the word, I must understand the direction where the word goes, I must go, and when the scriptures don't go, I must not go. So even even in the Old Testament, if you look at establish into 18 lento enhlawulelo nje lisasiwa into ebikade khona. And number 2, nenhlawulelo ezagoYesu abanye bebeyilindele baprofethile ngayo. uDavid uthi in the book of Psalm 75 uthi, in the hand of the Lord is a cup full of foaming wine mixed with spices. He pours it out, and all the wicked of the earth drinks from it to its very dregs. Uthi esandleni sikaThixo kukho indebe ezele yiwayini. And then number 2 uthi bonke abazizibhoja zeliphakade bazawuthi badle baqamle phakulendebe. So meaning le ndebe utate bethile ngawo kule ndawo yindebe ebikade ikhona isaziwa, but it was meant to mayinqamlwe sizibhoja. Jeremiah uthetha with the same cup. For thus says the Lord, the God of Israel, said to me, take this cup of wrath from my hand and cause all nations to whom I send you to drink from it. Then listen carefully. They will drink and stagger and go mad because of the sweat I will send amongst them. So this is the cup of wrath. Then when I say this cup of wrath, automatically qualifies for this end. Uthi bonke bazawuthi banqamle apha kule ndebe abawuthi basele kuyo, then automatically bazawuqina. And then emveni koba benqilile, they qualify for my wrath. Inqubo yam automatically izawuba kubo, bazawudliwa lihlele. Wathi uJeremiah prophesying. And then now we see uYesu ebugadi yaseGetsemane ejongene kwanale ndebe kuthethwe ngayo in the Old Testament. Ujongene nale ndebe yenqubo baprofethe ngayo abaprofethi. uYesu uthi xa ezawungqamla ezawusela kule ndebe ye-wrath of God, ithi iBhayibhile waye wabila up until his sweat glances became the drop of blood. Ngoba ingane beyazi ukuba emveni koba engqamle kule ndebe automatically uzawuba sisolo, and then emveni koba esisolo he will qualify for the punishment. He will qualify in order azoba i-atonement, and then ebethilekelwe yinhlungu that is about to go through. Ithi iBhayibhile waye wabila ngoba yindebe ebizele isono sami. Because when we see Jesus esiya kwi-punishment, wenza lokuthiwa yi-penal substitution,
uyova endaweni yonke yena ugqibelela ngamajya uyenza i-declaration ngaye ematyaleni kuphakade wathi andiboni ityala egazini lakhe but still he must go, he deserves to die. So kwaba nzima kuye xa ilagadi yaseGetsemane because emveni koba edlule phayana automatically ebezawuqualifya for the wrath of God ngoba emveni koba engcamle phakulakha iBhayibhile wayewabila ngoba wayeyazi uzawusela straight inkqubo kaThixo emveni koba ndisuke apha kule ndawo ndikungena kaThixo ndiklina nato andinakuxhaphaza nato but isimo endikuso if I allow this kuba nendebele yenkqubo kaThixo ndiza kuyingxamla then automatically I will become sin and what I know about sin God punishes sin. So no Yesu no Yesu ngeyakindane wabesayijonga lekhapha wathi Thixo mayingabi intando yakho according to my will kuba beyami intando ngesithi mayidlule le ndebe but nevertheless not my will but your will ngoba ujonge the result of his camp emveni koba engcamle kule ndebe he will qualify for the rejection of God and he will be seen. He will experience the guilt of sin. He will become the curse. He will become sin. But anyway, when you see it, I gogoza. Why say again, Anesha? And I ask what is a Google automatically. Unless oh no, I think I am Panama and two Postilopolos. Utiko, why you are mensa? But that is what is happening against the man. You can't aya emaleswe. Utiko wenza lo ugasali na sono umenza. Ukuba abesi sono. Sana wenza na sono. Kodwa wamenza waba si sono kego. Waba si sono kokwaso. So that's the punishment of sin. It's so what is happening after the day? Good touch on the God. Good touch on the wrath of God. In Kupogati, the Catenayo, and I go, and I now. Let's say, go get there, but Jesus was clear. What did Sabutiko, I am telling you, he was going to be disqualified for the capital and corporal punishment of Amleso. And then in a corner, and then God made him who knew no sin. Jesus suffered the name of God. That's what God does to sin. God punishes sin. And number two, God forsakes sin. So yes, what was his son? He felt the guilt. He felt the punishment of sin. The anger of God. He was made to be seen. It's called penal substitution. Koma watu tikokonema kodwa akusuhlawula bona kuza uhlawula manje ngotiko
wenza inzame yokurestore laa nto utate bethanda kule ndawo yokubuyisela umntu. So kone umntu but icebo lokubuyisa umntu alisinamntu ngoba sithe licebo ebelikade likhona kwasemaphakathini. So mna apho sifunda khona incwadi yamaHebhere ngamakholwa lana are-oppressed. Believers who are oppressed by the Roman Empire, and as they were experiencing this oppression, they are in the edge of committing, they are in the edge of losing their faith, because the Roman Empire of that time, ukubo, and then okwesibini bagcwele kakhulu iJudaism le ebeyicacisa utata kule ndawo. Ibandla lamaHebhere ngabantu abayazi kakhulu iJudaism, kwathi kusawupresentwa kuwo udaba lesalvation balifumana lulula kakhulu. Baqhele ijokhwe eJudaism. So bathi besawunikwa usindiso balibona ingathi yinto engasebenziyo xa izasimahla ngohlobo, and number 2 ilula kangaka. Babengene ukukhoboka beJudaism. Umzekelo nokwenzela wona uba kuthiwa lile okanye strategy that is being used by some who are trying to deceive you. Sometimes they come according to the culture. Bayakwazi bamhlawumbe ngumuntu in your culture oqhelelele nje kwesithile, and the systems okanye the cultural systems of wena zisebenza ngendlela esithile. So nakuba sithi kwebisa igama likaYesu uzawuphila, bisa igama likaYesu uzawusinda, okanye yamkela uYesu uzawusindiswa, uyifumanise loo nto leyo ingathi ilula kakhulu, ayisebenzi. Kodwa xa ndikunika imbodlela yento ethile ndithi khawumane uyichiva every morning, because in the background of your culture uqhelene nezaa zinto, uyifumane lula leyo, wenze leyo. Abanye bagcwele ku-deception. Yes, kwezinjalo, it is because they are still held by a cultural background. Ukuba kuthiwa imali ngoku enkululekweni igama likaYesu lilodwa linamandla, kuthiwa mvelo ndinguye ingathi ngenzi sense. Uba nobandele ebhedini yam lithi ndithumela Thixo Eastern Cape, umntu uyaphila unganinikanga nto. So this brethren bangene deep with Judaism, but bayamkela ijokhwe, ba-comfortable ejokhweni. So now they are used ebunzimeni, and then number 2, they are the masters of Jewish ceremonies. So now Paul, okanye mandithi the author of Hebrews, amen, mantumbhali wamaHebhere, what he does, he reveals Christ as a solution, because aba bantu basemngciphekweni woba bangashiya ukholo at any time, because batheni bayagcinazela. And then number 2, bangene jump kwiJudaism. So isolution yaloo nto leyo umpostile ubakhomba kuYesu. Nikhona bangcwele, umbhalo lencwadi isombulula naso kulo dilemma kukuba abapoint kuYesu Kristu, aveze uYesu. He reveals Christ superior than Moses. Aveze uYesu engumbingelo omkhulu. Aveze uYesu ephakamile, superior still than the angels. Because ngabantu abangene kwiJudaism, so uthe sawuvezwa uMesiya bamlindela uzawuvela eluhlobo lengelosi ethile. So xa evela ezehlisa ezoba ngumbingeleli
othatha inature yabantu azange bamamkele, because they were so introduced kwi-angels. So nakuthi xa ufuna umbhali uthi mamelani kumaxesha ngaphambili nangendlela zangaphambili ezahlukene, uthixo bethi xa ethetha nathi athethe ngengelosi, athethe nabaprofethi, kodwa kuthi thina aba uthetha ngonyana wakhe. Nikholwa bathandekayo, akathi aqhuba prophet. He is not closing he is not closing the mouth of the prophets, but uthi kumaxesha ngaphambili irelevance yokuthetha kaThixo ngelaxesha besebenzisa izithunywa zezulu kobaba omkhulu bethu, kodwa kweli lethu ixesha uthethe ngonyana wakhe. In other words, anything that is being spoken now is standard sayo ngonyana, ngoba uthixo ngokuthetha ngonyana. So Jesus is better than angels, Jesus is better than prophets. So then abesemveza apho sifunda khona uthi lo Yesu lo sithetha ngaye waye wenziwa wasileliswa kancinane ezingelosini, because these people highly exalted the angels. Balandela ingelosi kakhulu sebekhona uMesiya, amadinga ofezakala kubaho kaMesiya abawabonela ntweni. But now look at what this writer does. Uthi yena asivesi kwambane, but ukhetha umvesi uyesu amenze i-subject. Yinto engathi ingene redio ndingazichazi nokuba ndingubani igama, ndingubani ifani yami. Ndithi into endize ngayo ndicela umvesi uyesu. Ingathi lo mbhali uthi akubalulekanga mna, kodwa into ebalulekileyo ngulo ndizawuthetha ngaye. Noba ndingangayazi mna, I am humble enough bayamigama noba andivesanga, kodwa Christ the Son of God ndizawunivesela yena. Uthi ke nina nijiyelwe kwingelosi. But now look at what he says. Uthi uthe noba esilenisiwe wenziwa waba mncinane kwingelosi, baphakamisa ingelosi kakhulu. They followed the angels kakhulu bade balibala ngaye. But iweight yakhe uthi lo mbhali, kodwa noba kunjalo sibona yena, noba nizamile ukumfihla kodwa ngenxa umsebenzi awenzileyo. Oh, but we see Jesus. Noba ningamehlisa nimenzi ngento, but this word still says ayisosifihleke into ayenzileyo. Uthi sibona uYesu, we see Jesus abesemveza njengomnikeleli, omnikeleli ongcono. He is better than Abona, ungcono kunabanye ababingelela. Into ebenza makabe ngcono kukuba yena uthe enguThixo engenasono, wavumela ukuba ahle aze emhlabeni. And that's how it felt to him ukuba athe ngumdali edale izinto, wadala amadoda nabantu abangomama, wadala isibeleko, waphinda wayena wazongena to the very same sibeleko, wazophathwa ingalo yakhe. He was God bathandekayo. That's why engena etempileni ebanjwa ngomnikelela. Ithi iBhayibhile amehlo akhe senohatyazo, wakhala umbingelela, wathi Nkosi noma ungamthatha wayeba umntwana. But because ubabe umntwana onguYesu, that baby was God. Wathi Nkosi noma ungamthatha ngoba amehlo abona into engaphezu komntwana. Amehlo abona usindiso, sibona yena. Although he's made a little lower than the angels, but we see
Jesus. Now what in Umbali, he does not give aid to the angels, but in the Lord and ministering spirit says but it challenges that we undergo every day as long as it comes, as with worship, but there is something and I see what's in the as a son of Grimigua, as a son of Fafagua, look at what Jesus did. Whatever teenager you want to, and the word became flesh and he dwelt among us. At the someone the manifestation of the glory. Imagine Sayon saw me. Wapina was a Pinamena. Esenyameni Boganed. But you must go between you and I. Doba Nanaye Dona. What were you tell of my father? Get my sword. What's the Yano? And a sword. What's this man can follow? It was not the first cross. It is the second star. The principles. Samaro Makatwe. I see what connects to it. What a winter has a Golgotha. What the Kaikaya. What's the Ismanga? What a Tidona. Yannick Ashiana. What's that Shana? Whosoever be he came to make a sacrificial atonement. Whosoever Ebufena Yamyanzeli Salondo Ukubala Begundo. Look at John Nanaye. Accept the testimony. Ukubala yes. Opinion is someone. What did that which was from the beginning? For Jesus was God. Although he became man. What was that? He was God 100% and man 100%. He is 150% God and 50% man. Wama mutu mpeleyo, wama mutiko, mpeleyo. Utuchona tiko, wama Jesus has been the way. And then we release your parade. Uchono kinalaye, ukuna afese. As it don't have to say to me, he can call you. What to join me later? One thing I was in your later. One word that which was from the beginning, that which was with God before the foundation of the world. What to believe? What you? This is the real reality. What is Sabubaba? Zeto. They love to show us with him. What do you have? And Malika, yes. I go my book. What do you believe? Oh, just Musa. We need to go down. What you say this way, daughter? What was off the Kalena? What I would get a go with him. What you want to ask me? There's a child out. He does not die. What's to them a paradigm? We are a paradigm. What do you want to say this out? What can I get the holy? What's police? And a petamati. What do I get number one? I'm Miguel. What get number one? This is cookies. What get number one? A sacrifice. What get number one? But he was busy. He was there to make a substitute.
ijusina ibathandekayo waba ngumbingelela kodwa uhlobo lombingela lulo ngumbingeleli okwazi ukusiza nanawe ngoba siyasileka kodwa uyazi kabuhle uba iphasa yomhlaba awefisa the limitations zalo mhlaba wasinqamlako wakhe woyisa uyakwazi-ke ukuvelana nathi asinambingelela ungenako ukuvelana nathi kodwa sinombingelela okwaziyo ukusisizela sinombingelela osifunelayo ngoba naye uvavanyiwe kodwa lwakhe uvavanyo the difference between the first Adam and the last Adam ukuwaqala uAdam eyakithesta wayifenisha he became the gateway of sin and death and because of him we all sinned but I thank God ngoba wathatha uYesu wethu Adam wokuqala wamenza itypology kaYesu osezayo and when he made Jesus became the last Adam ayingu-Adam wesibili u-Adam wokuqala ngoba kekho omnye osezayo emva kwakhe owokuqala u-Adam he became the gateway of sin and death but the last Adam ngoba yonke into ene-entrance kumele ibe ne-exit yonke into enesiqalo kumele ibe nesiphelo owokugqibela u-Adam waba kuphela lokufa wangamlokufa ngenxa yethu sonke namhlanje we can stand bold we approach the throne of grace with boldness and confidence ngoba siyaza sibhatalelwe besiyefela but akusayefela I shall live forever ngoba uYesu wathi ngenxa yami wakungamlokufa I don't care what the devil may bring to me kodwa utyala lami alisabalelwa kuba indebe yamatyala wayithatha uYesu wayivalela kuyo incwadi yamatyala eyayisimanghalela yabethelwa naye it was legal then ebathandekayo that took some time with its legal ordinances it was legal incwadi awayethubawo kayenjonga athi kwale zinyunyungu incwadi eyana awayezithubawo kayenjonga abone ubuze bama abone ityala lama but I thank God for Jesus I thank God for Jesus for uYesu he became an atonement yathina nesima ukunganiselwayo nesima thina ukunganiswayo nakuhlatshwe ngenxa yezicelo zethu zangahlanje kuba wathengisa uJudasi zangahlanje ngoba wakhanyelwa uPetros kodwa uhlatshwe ngenxa yezicelo zethu uthi ujonge emona uthi behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world igama wayeze kuyo wengazange zolungisa mhlaba wengazange zolungise into but he came to deal with sin he came to deal with the original sin he came
wenze i-exchanger ikhula emdaka wait abantu yesu bayayijonga uthixo bangasaboni mazolo aba bayayijonga uthixo banaboni bunyunyuku ayema the righteousness of God yenziwe yabalilungisa isiqinisekiso sothando lwakhe ngomntu wakhe. For God so loved the world he gave his only begotten son. Ibathandayo uyesu wabakumelo wokuhlangula thina. You and I, you are free from sin. Oh, becala uphila. You and I, awusaye fena baphinde wokukhela. You and I, awusaye ebufena ungawukholelwa yekholeni kaLazaro. Jesus says, I am the life and I am the resurrection and the life. Whosoever that is in me will not die, but in the same sentence, umuntu Yesu noma kwenzenile afe wathi yohluba ebathande yayo asisaye kufena eyethu indaba ayipheleli apha iphelela emaphakathina yaqala emaphakathina iye emaphakathina. Jesus did with the people in the state of exalting God. From the perspective, from the prophetic level, to see oh, blessed is the man in whom his iniquity is not hold upon. White one, yes, white one, what? The punishment was left.